múinteoir Katie agus táma seo le cúntóirí yoga Anna agus Amy. Táma seo le beag an deis a dhéanamh libh. An bhfuil sibh ré? Seasamh agus tar linn. Éineamh, just óhaint leis an gcos dheis. Mar sin. Sol, do, tí, ceatha an sin cas timpeall, so tí bhfuil a bus cas timpeall, so tí bhfuil a bus agus hain, do, tí, ceatha an sin, hain, do, tí bhfuil a bus, hain, do, tí bhfuil a bus agus lámh, bhfuil a bus, hain, do, tí, ceatha cas timpeall, síos agus léim suas. An sin, hain, do, trí, sus, hain, do, tí, sus, agus hain, do, agus lámh, hain, do, tí, ceatha. An sin, sol, do, trí, hain, do, lámh, hain, do, tí, ceatha. An bhfuil sé sin ceart go leir? Tá. Aon take ar fad. An bhfuil sé réad an ceol? Tá muid ré. Ar Eileen. Tí, do, hain. Wow, bhí sé sin go hionteach ar fad. Slán agaí, slán.